Den Hobbykachconcours leeft op Volltoure mat léiwer Ënnerstëtzung vun der Dikrecher Hotelsschoul, der EHTL. Christian, wou bass du drun? A mir si lo um Schlusspurt am Fong. D'Dinde ass gebroden, déi ka lo e bëssi rouen. D'Léo mécht lo nach hei den nach ee vun eise Püréen an dann komme mer och scho gläich bei den Drapage, gell? An da geet et lass. Da kann de Joni sech waarm undon. Da kann de Joni sech waarm undon. Huet dat net héieren. Ech soen et herno nach eng Kéier. Diane, wéi bass de zefridde mat dengem Kandidat? Jo, ganz gutt. Also hie mécht dat ganz gutt. Hien huet seng Ideeën. Ech denken, dat dat klappt. An déi bescht manuell Ënnerstëtzung huet en natierlech vum Leo. Genau. Leo, du bass Schüler an der Hotelsschoul an houfreg drop, och dee Logo ze droen. Majo, sécher dat. Ech si frou an der Schoul ze sinn, fir hei dee Weekend kënnen ze hëllefen. Déi Expérience kann een net ëmmer hunn. Jo, ech sinn einfach frou derbäi ze sinn. Wat wëlls du herno an dengem Liewe man? Ma ech hunn vir entweder e Restaurant opzemaachen oder eng Pâtisserie opzemaachen, also selbststänneg ze ginn. Dat heescht du baaks och gär, dat Séisst huet der et ugedoen? Jo, dat dat gefält mer. Bass op enger Troisième, ne? Da kommen nach zwee Joer no. Da kommen nach zwee Joer an dann muss ech kucken wou ech higinn. Entweder an d'Ausland oder ech bleiwen hei am Land. Ech muss kucken wou et mech hibréngt. Super. Vill Spaass beim Weiderkachen. Dann hu mer d'Fabienne nach hei mam Wäin, well mer hate virdru keng Zäit, Fabienne, fir de Wäin bei dem Jon seng Entrée bei d'Raviolien ze setzen. Also, welchen Wein hast du ausgesucht? Die Ravioli waren super, auch mit der zerlassenen Butter. Und da habe ich einen Oxorohr ausgesucht, weil Oxorohr ist tatsächlich auch meine Lieblingsrebsorte, definitiv hier in Luxemburg, weil sie passt zu allem eigentlich mehr oder weniger. Ist ein bisschen fruchtiger, aber auch ganz cremig und auch sehr lang haltbar. Und diesmal haben wir von Les Vignerons de Domaine Vermoselle und der Oxero hat einfach super zu den Ravioli gepasst. Mit dem Spinat und Ricotta war ein super Match. Super. Nieft dir steet keen anere wéi deen, deen dës herrlech Trophäen entwéckelt huet. Et war nämlech dem Serge Hemmer seng Iddi, fir Trophäen a Form vu Kocken ze maachen, Tocken ze maachen, besser gesot. Déi sinn awer béis gewuess vum leschte Joer un. Jo, also mer hate jo gesot, de Concours ass gewuess, d'Foire agricole ass gewuess an d'Tocken, déi waren och matgenetzt ginn a sinn deemno och gewuess. Dat do sinn déi nämmlecht Tocken, wou mer och als éischte Präis ginn op deenen internationale Concoursen, wéi internationale Kochausstellung zu Stuttgart d'lescht Joer oder och wéi mer d'nächst Joer op der Expogast wäerten hunn, déi dann am November zu Lëtzebuerg ass. Rack Porcelain Europe huet jo e feste Standbeen hei zu Lëtzebuerg, ne, wou och villes zesummeleeft aus Europa. Voilà, mir sinn haaptsächlech aktiv am professionelle Beräich, also Porzeläin, Glies an och d'Couverten fir d'Restauranten a ganz Europa. An ab Beetebuerg beliwwere mer effektiv ganz Europa. D'Wuere kommen dohinner a vun do aus gi se vun eisem Service commercial a ganz Europa era verkaaft an alleguerten d'Hotellen an d'Restauranten vun allen Niveauen. A wat cool war fir d'Kandidaten, si konnten sech déi Telleren eraussichen, déi am beschte bei hir Plae passen. Voilà, no der Qualifikatiounsronn, déi mer zu Dikrech an der Hotelsschoul haten, konnten d'Kandidaten da bei mech kommen. Dann hu se sech da jiddwereen säin Teller fir d'Entrée an den Haaptplat erausgesicht, fir dass dat, wat si kachen, och gutt an duergestallt gëtt op engem Teller. An dat mécht eis immens houfreg, dass mer erëm kënnen derbäi sinn. Awer fir muar fir d'Finall, do hu mir dann d'Telleren erausgesicht, wëll d'Jongen jo och nach net wëssen, wat se mar musse kachen. Genee, do mussen se da bësse méi Freestyle, do kréien se de Frigidaire gefëllt an alles nëmme mat Lëtzebuerger Produkter a mussen da bësse fräihänneg kachen. Jean, läit der dat? Dat hänkt dovun erof. Wann elo vill mat esou Kéis an esou Zaloten, da sinn ech e bësse méi raus. Awer soss, jo, ech loosse mech afalen. Du hues gär Fleesch. Ja, gesäit een dat? Nee, ech hunn dat dorauser geschlussfolgert. Wat gëtt et elo gläich bei dir? Kallefsbäckecher mat Püree an da mat enger Zooss, déi einfach. Kallefsbäckelcher musse laang goen, dass se zaart ginn. Dat heescht, dat hues de am Fong als éischt opgesat. Hei am Schnellkachdëppe gemeet, well mer déi Zäit einfach net hunn. Soss misste mer se 3 Stonne kachen an déi Zäit hu mer net. An am Schnellkachdëppen, déi sinn immens mëll. Jennifer, huet en alles am Grëff? Also ech si ganz éierlech, ech hunn nach ni esou gutt Kallefspäckelcher giess. De Fanclub huet zwar net geschmaacht, mee si si schonn där selwechter Meenung. Also du bass och der selwechter Meenung, du hues d'Zooss geschmaacht an déi war. D'Zooss schmaacht mega scho mol, also dat kann een nëmme soen, et ass vill besser wéi gëschter gelaf hei. An Ella, du gesäis ganz relax aus, du hues just e bësse brauchen ze hëllefen, ne? Jo, also et leeft alles hei perfekt, also et kann een net besser. Wat hues du wëlles am Liewen, wann s de d'Hotelschoul fäerdeg hues? Ma am léifsten ee Restaurant opmaachen, dat wär schonn een Dram vu mir. Ok. A wéi eng Richtung giff dat goe vun der Gastronomie hier? Dat muss ech nach gesinn. Also. Ech géif soen asiatesch Kiche wann Ech wollt grad soen, net ass esou en asiateschen Touch an dengem Gesiicht. A Fusion ass jo am Moment immens in. Jo, nee, mee dann schonn traditionell asiatesch wann ech dat man. Gutt, mir kommen iessen. So eis d'Adress soubal s de däi Lokal stoen hues. Voilà, super. Ech giff soen, mir si gutt ënnerwee. Wéi laang brauchs de nach fir den. 10 Minutten, eng Véierelstonn. Ech muss awer soen, mir sinn net nëmmen Tellere siche gaange bei Rack, mir hunn eis déi ganz Firma gewisen an dat ass schonn impressionant. Et ass net, datt mer dohinner gaange sinn, hei huel elo d'Telleren a géi. Nee, do huet ee schonn alles gewise kritt an et war schonn, et ass een gutt empfaange ginn, muss een natierlech och ëmmer soen. Du hues bis elo just léif Wierder fonnt. Fënns d'och léif Wierder fir däi Konkurrent? Ech wënschen em alles Guddes an ech mengen, mär si gutt mateneen an dee Beschte soll gewannen. Also ass keen deem anere béis. Dat ass mir alles ze fein hei. Ech hu geduecht, déi zwee giffen elo hei fierchterlechen Zodi maachen, ee géint deen aneren, mee nee, dat ass alles fein. Jo, wat sees de grad, Christian? Do stinn ech als Béisen duer. Do stees du als Béisen. Nee, ech wënschen dem Joe natierlech och alles, alles Guddes. Möge der Bessere gewinnen. An dann kucke mer wéi et ausgeet. Wat bass de do am gaang ze man? Dat ginn d'RTL Tower fir herno. Oh la la! Dir gesitt, mir si ganz flexibel op dëser Foire Agricole.